bien qu'on ne l'aimât guère vu son âge et sa gêne. Au bureau de bienfaisance, tout de même on le secourut. Au cabaret, jamais on ne le voyait boire. Il passait fier avec son chien causant quelquefois. Pour dire que l'assistance étant obligatoire, c'est sans doute qu'il touchait son secours au bout de chaque mois. Puis il sifflait son chien, allons mon vieux bateau, et tout de s'en allait, le vieux parlant tout. Pâteau, toi qui es qu'une bête, t'es bien meilleur que certaines gens. T'as pas de dessous de malice en tête, quand tu veux mordre, on voit tes dents. Tandis que les hommes, bêtes à deux pattes, sous des sourires cachant leur croc, à l'instant même où ça vous flatte, ça vous mangerait cœur et boyau. Personne, nous deux pâteaux, n'a pu nous humilier. Moi, je n'ai jamais eu de maître, et toi, t'as pas de collier. Un jour, comme il sortait du bureau de bienfaisance, il salua monsieur le maire qui dit « Bonjour, Buteau. Tiens, c'est à toi, chien-là ?» Oui, dit le vieux sans méfiance. Une brave bête presque aussi vieille que moi, n'est-ce pas, bateau ?»« Je comprends, répondit le maire, c'est un ancien complice. On s'aime tardi, seulement Buteau, moi, je te préviens. » Entre tes secours et ton caveau, faut que tu choisisses. L'argent des indigents n'est pas fait pour les chiens. Et comme le vieux ne voulait en faire qu'à sa tête, on résolut de comprendre mieux que lui ses intérêts. Un soir dont lâchement on tira sur la bête, qui toute sanglante revint s'étendre auprès des chenets. Alors le vieux Buteau saisit sa cartouchière, il arma son fusil en grondant assassin. Mais Pâteau fit entendre une plainte légère, et le vieux en pleurant se pencha sur son chien. Et comme la bête semblait lui dire « Achève-moi », le bonhomme à genoux fit un signe de croix. « Mon vieux Pâteau, nous sommes trop bêtes pour comprendre quelque chose à la loi. Finissons-en, la charge est prête, un coup pour toi, un coup pour moi. Pâteau, on va partir ensemble au pays d'où personne ne revient. Mon Dieu, tout de même j'en tremble, pardonne-moi Pâteau, tiens-toi bien. » Et c'est comme ça que l'on vit doucement dans les cieux, monter l'âme d'un chien avec l'âme.